Keso kachelangji aphan pura Dhoni Teron pu abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Socheng Dhenta MAC along kerap kachohang. Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency keparlo Kateron arong amekar Khorsing Teron asopo Dhoni Teron kedamtang Phaikuni niphai 3 arni Kohora Soil Conservation adung sale counter cum guest house along kam klembom ahut kopai kelangno pen ajok hem angsong pen chingkoibup amat akeng chinglokpetlo. Dhoni Teron labangso akesung det pen kachelangji aphan penang an longle lapen hem rit along kedo chainong phak bihei hui tame chepadoilo, bonsitame keso abang memedetlo. Lasi non puthot Jorhat Medical College and Hospital alongsi keso chelangbomlang. Lasi labangso kachelang along kachelangji aphan dihin kadure thepik. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an lapen Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Sangpikache Rongpipi lapen anparta ning keme abangphu atum alangli keso kachelangji aphan kerapdunji aphan pusi alanglitum choningripon. Socheng Dhenta pen Chomang Ingti report, Karbi Daily News. Baideo, ne kesung lo, ne sopo. Kachongdadun, ne kedodun lo. Har Kohora along ne sopo kedo akeng. Accident detlo lasi. Nangtum nephan nangkanghonji ma, nangkesoji ma. Nerap tha pusi ne nangchiningri lo baideo. Ne hadak Taralangso ta ne nangdun abang lo. Kanai thang tupi pu ne do. Lasi nangchini, nephan nangchini lo apot. Lasi ne sopo ke accident detlo, nerap tha pusi ne nangchiningri lo baideo. Amen kotha ne. Ne sopo amen ke Dhoni Teron. Ronghang, Ronghang Lisa. Ta neliphan, nesoji ma, nehonji ma pusi ne nangchiningri sa. Do baideo nangchini lo, nangchini lo tahai. Seta ne Taralangso ta ne kahini lo nangdun. Kanai thang tupi, kave Ingtipi along kosi ne nangdunlo. Lasi nangtum neliphan nangkerapdunji ma, nangkesodunji ma. Ne sopo akeng accident detlo. Lasi ne ke nangtum nehonji mene, nesoji mene si nangchiningri. Sa, nangtum kethe atum, kebing atum, ne kesung lo, keboi lo. Long, kelong, kelong ante kepada lap lo, longle kelang kepada lap lo, nangpu ta ne so kesoji abang aphan, keso abang ke nangpu ta kemeli aphan. Nangpu ta la, ningri ning kethe si lo lasi. Ne, nangtum nangkanghonpo, nangkesungpo si nangliphan ning kethe lo. Salam lo.